Шупашкарта паян телефонсемпе батарейкӑсем пухмалли кун иртрӗ. Ҫӗннисене мар, киввисене, юрӑхсӑра тухнисене пуҫтарчӗҫ. Ҫакнашкал экологи акцине Чӑваш Ен тӗп хулинче ятарласа пӗрремӗш хут ирттерчӗҫ. Юрӑхсӑра тухнӑ батарейкӑсемпе кӗсье телефонӗсем тавралӑха тата этем сывлӑхне еплерех сиен кӳнине пирӗнтен нумайӑшӗ пӗлсех те каймасть-тӗр. Хулари ҫӳп-ҫап куписене лексен вӗсем йывӑр металл хутӑшӗсемпе варалаҫҫӗ. Сиенлӗ ҫав япала кайран шыва та лекет. Пӗр батарейка кӑна, сӑмахран, 400 литр шыва тата 24 метр тӑпрана наркӑмӑшлатать иккен. Батарейкӑри кадми текен металл этемӗн кашни органне сиен кӳрет. Ферментсен ӗҫне пӑхлатать, ӳпке ракне пуҫарса яма пултарать. Кивӗ телефонсемпе батарейкӑсене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӑн управляющи компанийӗсене те ҫитерсе пама юрать.